Сыктывкарса «Октябрь» кинотеатрын талунъя тӧвся рытӧ мунӧ юркарса командаяслӧн коймӧд коми КВН. Сцена вылӧ петӧм водзын артистъяс нӧшта медбӧръяысь видлалӧны дасьтӧм номеръяс да пыртӧны дзик нин бӧръя вежсьӧмъяс. Сэсся пудъясисны, кодлы кор петны сцена вылӧ. Медся шмонитысьяс ним вӧсна вермасьны петасны нёль котыр. Коми культура шӧринлӧн «Километръяс» команда, Кулӧмдін землячестволӧн «Курас-карас», «Ми» ӧтувмунӧмлӧн «Антибольгысьяс» да Кӧрткерӧс районысь Одыбса «Репасъяс». Талун 40 градус, буракӧ. Глаш! А, Глаш! Гашкӧ, чужӧмтӧ восьтан? Васька, ну ме вообще-то медводз свиданиеын ог пӧрччысь. Тавося КВН сиӧма кинолӧн волы. Медводдза конкурс тӧдмасьӧм. Шусьӧ «Абу олӧм, а комедия». Сцена вылын «Антибольгысьяс». Найӧ петкӧдлӧны, кыдзи эськӧ советскӧй кинояс снимайтісны Коми муын. Медся сьӧкыдыс, наверно, тайӧ вӧлі ставлы котӧртчыны, чукӧртчыны, потому что ставыс том йӧз, рытӧдз велӧдчӧны, уджалӧны. Васькаыд менӧ радейтӧ, миян сыкӧд любовь. Радейтӧ, значит, да? Ох, кыдз. Радейтӧ. Любовь тіян. Ах ты, штучка ты краситӧм! А пӧльдінӧ, а мыйӧн нӧ юрситӧматан? Сэтшӧм небыд. Пачысь-са, и тэ краса, медым ньӧбны, три ньӧбтӧй: 914 77 67 555 111 045, либӧ корсьӧй сиктса пачьясысь. Операция. Мыйла? Мӧдӧн сцена вылӧ петіс «Курас-карас» команда. Коми Республикаын школаын велӧдӧны коми кыв. Республикаса правительство тшӧтш пырӧдчӧ коми кыв велӧдӧмӧ. Заседание вылын. Видза оланныд, уджъёртъяс. Талун ми велӧдам коми кыв. Шевкӧт ёрт, падежъястӧ велӧдін? Велӧді. Пуксян, чеччан, пыран, кӧсъян, мунан. Велӧдін. Товарищ Фаязов, кадӧ-код формаястӧ тӧдан он? Видза оланныд. О, тайӧ, господи, велӧдӧма, молодец. Абдулрахматул, тэнад нӧ кутшӧм водзмӧстчӧмъяс? Ибнам салам. Молодец, тайӧ нӧ кутшӧма водзмӧстчӧма. Но буретш медводз роч кывсӧ велӧдӧй. Первой КВН-сяньыс нин ворса. 2001-ӧд восянь. И вот первой воясӧ некымын во ворсі, сэсся сэтшӧм дум кӧсйӧм вӧлі, мися, вот кор бара ме жюриӧ веськала, да? А кодыр веськалі жюри креслоӧ, сэки ме гӧгӧрвои, мый тайӧ зэв, зэв сьӧкыд удж, тайӧ донъявны. Ӧтитор тайӧ петкӧдчыны сцена вылын, асьтӧ петкӧдлыны, тані позьӧ импровизируйтны, мыйкӧ керны, быд ног вежнясьны, петкӧдчыны, ну, мый кӧсъян, сійӧ вӧчан, тайӧ вӧля. А жюриад всё-таки тэнад мыйкӧ, тэнад эм кутшӧмкӧ, сэтшӧм урчитӧм мыйкӧяс, кесегъяс, нормаяс, правилаяс, и та серти тэн колӧ ставсӧ стӧча видзӧдны, донъявны и лоны объективнӧйӧн, да. Вӧлі кад весиг ме коркӧ веськӧдлі жюринас, да. Менам бара ыпнитіс зэв ыджыд кӧсйӧм бӧр петны сцена вылӧ. И, кыдз шуасны, Енмыс кыліс менсьым кевмысьӧмӧс, и ме бара сцена вылын. Сыктывкарын воссис ёртасян керка. Жыръяс вичмисны мича качок клублы. Леди Капулетти дырнаса дачникъяслы, ворсысь-печкысьяслӧн гильдиялы да кульӧмур финансовӧй академиялы. Юрсианытӧг колины Изьваса бандерлогъяс. Тэ коді? Ме Бандерлог Вася, Вася аслам Пася. Чолӧм, здоровье! О, Марпа тьӧтка, тэ эстӧн жӧ? Мусиштас, тэнад джунглиын. Кымын кӧр ме тотшки, кымын мыйта вермӧ юны. Караул! На, начкыны, начкыны! А ті мыйта вӧчанныд? Ак, ёртасям. Ак, ёртасям. Но ёртасям, ёртасям. Ми вайим Одыбса олӧмсӧ, кыдзи миян, мый аддзылам, мый збыльысь вӧвлі, и, гашкӧ, неуна серамсӧ содтыштны, но збыльсӧ кӧ шуны, нинӧм практически содтынысӧ оз и ков. Ставыс олӧмысь. Гӧтыр пӧ корсьӧмыд? Сыктывкарысь. Та уже Сыктывкарысь, а совхоз картаысь, эн путайт. А гӧтырыд пӧ тай пельтӧм. Пель зонмӧ эм, абу на ичӧт. Пельыд, дерт, эм. Только тай пӧ сьӧкыдджык. Сьӧкыдджык. Ассьым ог вӧситлы, а сылысь эг ышты да. А кымын тэ пӧ вӧлі сетӧмыд жаслы? Дерт, ог ӧд век горбыль вылын кут узьлыны. О, милочка менам, лок кыскам ӧтлаын, лок. А со и менам Розочка. Козочка, кутшӧм нӧ ме тэныд коза, ачыд тэ козёл. Мӧд конкурс — «Ачым аслым режиссёр». Командаяслы колӧ бӧрйыны Россияса нималана тӧдса кинояс да тшӧктыны сёрнитны налысь персонажъяс комиӧн. «Антибольгысьяслӧн» комиӧн сёрнитісны «Усатый няньысь» геройяс. Киноын видӧны тӧрытъя велӧдчысьӧс лёка асьсӧ кутӧмысь, а сійӧ заводитӧ сьывны. КВНщикъяс та дырйи, чайтам, дум вылас кутісны культура, туризм да архивнӧй уджлӧн сӧмын на индӧм том министрӧс. Ӧти, кык, куим, нёль, Коми Республикасӧ некор ог коль. Туризмсӧ лэптыны кута ме Луздорсянь да Воркутаӧдз. Ме ог мун татысь, пока быд сиктын ог восьты кык ДК. Ставӧн ЗОЖ поддерживайтны кутам. То тайӧ упражнениесӧ обязательно пуктам. Пока ог лэпты Комиын балет, министерствоысь ме ог пет. Быд конкурсын ми кӧсъям кутшӧмкӧ республикаса ёсь проблема петкӧдлыны. Политикаын, культураын, быдлунъя олӧмын. И кор ми дасьтысим, конечно, вӧліны миян костын вензьӧмъяс, кодкӧ кӧсйис петкӧдлыны ӧтитор, кодкӧ мӧдтор кӧсйис петкӧдлыны, но ми аддзим сійӧ сюжетъяссӧ, сійӧ мӧвпъяссӧ, кодӧс ми талун петкӧдлам. Одыбса репасъяс комиӧдісны «Кавказская пленница» фильм. Уф, чесноксӧ сёйӧма да. Саныч, тэ ме дорӧ локтін? Да. А мый нӧ, пельцӧвӧд матыстчан али мый? Оз, прививкаысь пышъялан. Обязательно колӧ вӧчны. Оз ков повны. Так ме ведь пола зэв уколсьыс. Оз, лоӧ бур. Мунам, вӧчам прививка. 14-ӧд во нин коми КВН-ын ассьыс вежӧръяс песӧны километръяс. Буретш налӧн ичӧтик рекламнӧй роликъясӧ сюйӧм шмонитӧмъяс жюрилы кажитчисны медъёна тайӧ конкурсын. Зеленечса чипан фабрика вӧчӧ колбас, весиг ас костын тышкасям. Антихристын мырддис! Вӧча ачым, сёя ачым, чӧскыд. Туалетнӧй бумага шлапкор. Небыд. Оз вирскы, оз ляскысь. Мӧд аптекаысь ошлысь гос льӧб оз потлась. Оз веськос. Медся лӧсьыда нуӧдісны мӧдӧд конкурссӧ. Мӧдӧд конкурсыс вӧлі кинолӧн подувъяс вылӧ, и зэв ёна лӧсьӧдчӧмаӧсь. Но вообще, колӧ шуны, мый ставныс лӧсьӧдчӧмаӧсь. И ме, кӧть и корисны менӧ уджавны жюриад, но менам серам эз петы, кынӧмысь ме тэд сералі. Бӧръя конкурсын лои шылада петкӧдчӧм. Тані командаяс петкӧдлісны сьылӧм отсӧгӧн шмонитны кужӧмлун. Анжелика Елфимова уна во ачыс ворсіс сцена вылын. Сійӧ бура тӧдӧ, мыйта вын колӧ пуктыны, медым дасьтыны серамбана сюжетъяс. Анжелика тӧдчӧдӧ, став тайӧ уджыс вӧлі пыр зэв радейтана да дона. Ӧд сійӧ гартӧ ас гӧгӧрыс да ӧтувтӧ комиӧн шмонитны радейтысь йӧзӧс. Тайӧ уджыс ышӧдӧ мӧвпавны да чужтыны серамбана сюжетъяс. Сійӧ ностальгияӧн моз казьтывлӧ кольӧм кадсӧ. А со талун сійӧ медводдзаысь донъяліс КВН-са ворсысьяслысь зільӧм, налысь сюсьлунсӧ, сцена вылын артиставны кужӧмсӧ. И ставыс тайӧ сылы тшӧтш ёна кажитчис. Окота, мед йӧзыслы вӧлі гаж. Гажа мед вӧлі. Мед йӧзыс вунӧдлісны ассьыныс шогнысӧ, могъяснысӧ и просто сералісны, сералісны асланыс чужан кыв вылын. Сы вӧсна мый, да, ми вермам серавны рочӧн, да, ми кужам, но коминас ми ёнджыка кужам. Кӧть сьӧкыдджык, но ми ёнджыка кужам. Сы вӧсна мый сійӧ петӧ сьӧлӧмсянь, сійӧ мам йӧлӧн, сійӧс вот сэтчӧ пыртӧмаӧсь миянлысь шмонитӧмсӧ. Коми мортыс, ме чайта, мый пыр вӧлі шмонитысь, стӧч сёрнитана. О, Сыктывкарӧ локтіс Джон Уоррен, и сійӧ велӧдӧ ошибаться. О, мӧс! Му! Ӧш! Му! Мӧс! Му! Ӧш! Му! Ӧш, мӧс! Меным медся ёна кажитчис команда «Километр». Сы вӧсна мый найӧ зэв бура шмонитӧны и зэв уна проблема лэптісны. Ме ачым зэв шмонитысь, уже менам зэв серьёзнӧй. И сы вӧсна ме локті татчӧ, медым подпитайтчыны энергиясӧ и медым удж вылӧ понедельниксянь пятницаӧдз йӧзыслы лэптыны настроение. Помасис бӧръя петкӧдчӧм. Жюри петіс залысь, мед вӧчны кывкӧртӧдъяс да бӧрйыны вермысьясӧс. Сы кості видзӧдысьясӧс гажӧдісны гӧсьтъяс. Коми кывъя КВН радейтысьяслы бура нин тӧдсаяс, республикаса КВН-ын кыкысь вермысь скӧрӧдумсаяс. Сэсся ньӧби УАЗ-Патриот. Но, лӧсьыдала. Меным колӧ тані этӧ прӧйдитны медосмотр. Медосмотр, да. 33. 33. 46. 46. Корскӧдина долгсӧ ваян. 56. Но менам настроение зэв кыпыд, гажа. Шуисны тай, ми потомим 10 арӧс вылӧ, да. И менам талун вӧлі сэтшӧм окота сэтӧн тоже ворсыштны, да. И зэв ёна кажитчисны став коллектив, став командаясыс. Недыр мысти жюри вӧлі дась висьтавны кывкӧртӧдъяс. Коймӧд места сетісны Одыбса репасъяслы. Мӧдъясӧн лоисны Кулӧмдінса землячестволӧн «Курас-карас» котыр. Медся ёся шмонитысьясӧн талун лоисны «Километръяс». Дерт, видзӧдысь воӧ КВН вылӧ, медым сералыштны да аддзывны мыйкӧ аслыспӧлӧс, шензьӧдана тор. И чайтсьӧ, КВНщикъяслӧн талун тайӧ бура артмис. Артмис зэв гажа рыт. А ӧні командаяс кутасны дасьтысьны республикаса КВН кежлӧ. Сійӧ овлӧ ӧтчыд кык вонас.